Rumah gua anggap aja rumah lu. Rumah gua. Yang tahu begitu pakai nyuruh begitu. Nih, waduh, Li, kalau bagaimana umpamanya kalau dari Koramil liwat. Lah emang apa orang liwat, liwat sampai nyuruh. Di bawah naungan Koramil lu. Emang saya ngapa, Pak RT? Nyuci di pos ronda. Bodoh nih, boleh. Boleh. Ini kan dicuci soalnya kotor. Coba kalau yang dari atas datang. Hujan. Dari mana kan orang nyuci kotor, Pak RT tuh. Lihat aja. Nih, habis kecebulnya kemarin ini kan, saya cuci. Tapi jangan begini, Li. Jangan begini bagaimana kudunya? Canyut. Siapa yang nyuruh emang? Siapa yang nyuruh emang yang nyuruh? Emang saya nyuci sendiri. Ah, gua belum pernah nyuruh begini. Emang kagak disuruh, ini kotor.